Halo guys, masih bersama NH di sini. Masih ingat kan guys, beberapa hari yang lalu Malaysia begitu bangganya budaya sarapan Malaysia telah diakui UNESCO sebagai warisan budaya. Yang membuat sebagian orang Indonesia tertawa itu karena mereka fokus ke yang pertama, sarapannya. Sementara sarapan itu berasal dari bahasa Jawa Indonesia yang artinya makan di waktu pagi. Di mana-mana pun orang pasti sarapan dengan makanan yang berbeda gitu. Tapi yang anehnya Malaysia mengambil kata-kata dari bahasa Indonesia, yaitu sarapan. Kenapa nggak gunakan bahasa Melayu Malaysia aja? Kenapa coba? Jangan-jangan dengan cara ini Malaysia bisa mengakui perihal kata sarapan dari bahasa mereka. Padahal sarapan itu kan bahasa Jawa Indonesia. Nih guys, di TikTok dari TikToknya anak Malaysia, katanya di sini saya bosan dengan Konoha ini. Budaya sarapan Malaysia setiap pagi roti canai, teh tarik, nasi lemak katanya. Itulah yang diakui UNESCO, budaya sarapan Malaysia katanya. Terus dijawab nih, roti canai dan teh tarik kan dari India, Singapura juga bagus. Masih kekalkan nama Prata dan mengaku teh tarik itu minuman dari India gitu. Terus ada lagi nih, kalau tak paham pergi sekolah katanya si anak Malaysia ini. Terus dijawab lagi nih, wah semua komen dihapus, kalau tak siap berdebat tak usah sok-sok posting katanya. Oh ya guys, yang pertama tadi dah kita bahas. Terus yang kedua nih, makanannya, yaitu nasi lemak, roti canai, dan teh tarik. Kalau mereka nggak mau ditertawain orang, mestinya mereka fokus ke makanannya, bukan budaya sarapannya. Misal nih, nasi lemak, roti canai, dan teh tarik telah jadi warisan budaya tak benda UNESCO. Gitu sih menurut aku. Selebihnya diperjelas, nasi lemak dan lain-lain itu dihidangkan di saat makan pagi atau sarapan gitu. Kayak gitu kan jelas, tapi alangkah baiknya gunakanlah bahasa kebangsaan kalian. Jangan mengambil bahasa orang gitu, biar nggak kelihatan kekurangan identitasnya. Benar nggak? Budaya sarapan pagi Malaysia terima pengiktirafan UNESCO, nyata beri kabar gembira. Nurhela Razali menyingkap di sebalik pemilihan dan keistimewaan menu sarapan popular masyarakat majmuk di negara ini. Terus ada nih uak-uak dari Malaysia, katanya di sini 5 hero nasi lemak, 2 legend roti canai, dan teh tarik terbaik akan ditampilkan untuk memeriahkan acara Aid nasi lemak roti UNESCO. Wow, nak martabatkan budaya sarapan Malaysia sebagai warisan dunia tahu. Diiktiraf UNESCO tuh kena buat cepat sebelum kena klaim katanya. Astagfirullah. Nih Upin Ipin nih udah bahasanya rojak, susunan kalimatnya juga rancu. Padahal roti canai dan teh tarik berasal dari India. Pasti mereka bilang India belum wujud pada saat itu katanya. Mereka kan biasanya suka bilang kayak gitu guys. Mungkin lama-kelamaan makanan khas Bangla pun kena klaim. Tapi nggak apa-apa, kan negara serumpun, negara berbilang kaum gitu. Hari ini kita kembali dengan Aid Nasi Lemak 2024 di Road to UNESCO. Kami berada di Subang Park. Hari ini last day untuk try the best nasi lemak in town. Kita bawa 5 legend, kita bawa roti canai dan teh tarik daripada Hamidia dan juga daripada Printer sekali. Semua legend, last day untuk kita try hari ini. 02 dengan teh tarik. Nasi lemak. Nasi lemak air teh tarik. Saya roti telur dengan teh tarik juga. Jika begitu, wajarkah kita berkata kepada mereka, mulai esok kalian dilarang bersarapan kerana sarapan telah menjadi milik Malaysia. Inilah bodoh. Sarapan pagi di Malaysia kini mendapat pengiktirafan dunia apabila budaya sarapan negara kita disenaraikan dalam Senarai Wakil Warisan Budaya Tak Ketara Kemanusiaan UNESCO. Pengumuman ini dibuat semasa sesi ke-19 jawatan kuasa antara kerajaan UNESCO di Paraguay baru-baru ini. Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya atau MOTAK dalam kenyataannya
menyatakan bahawa budaya sarapan kita melambangkan kepelbagaian, keharmonian dan keterangkuman masyarakat berbilang kaum. Hidangan seperti nasi lemak, roti canai dan teh tarik bukan sahaja memuaskan selera tetapi juga menjadi simbol perpaduan rakyat Malaysia. Ini adalah kali pertama Malaysia mencalonkan elemen berkaitan makanan kepada UNESCO dan ia telah diiktiraf. Apa sih sarapannya? Orang Malaysia. Secara amnya orang Malaysia ini hidupnya untuk makan jenaka sajalah. Tapi bermacam-macam bergantung kepada tempat, negara dan wilayah. Tapi secara amnya sarapan di Malaysia itu basisnya nasi. Jadi yang paling popular mungkin dikenali di seluruh dunia adalah nasi lemak. Dan hampir di semua wilayah Malaysia nasi lemak ini boleh didapati. Selain itu kita ada roti canai. Kalau di beberapa seperti di kampung saya ada juga kami panggil nasi impit sama sate dan nasi-nasi lainlah, ada nasi belauk, nasi kerabu dan sebagainya. Jadi secara amnya memang nasi seperti di Indonesia juga saya kira. Lontong pun ada. Dan satu lagi lodeh. Kalau hari perayaan seperti Aidilfitri antaranya adalah sate tadilah sama nasi impit, ada ketupat sama ada ketupat kami punya ketupat palas. Mungkin juga kalau waktu Aidilfitri rendang pun ada. Breakfast khusus waktu di hari raya tersebut, di hari Aidilfitri hari raya yang mungkin pada hari-hari biasa tidak ada. Mungkin paling senang ke Kuala Lumpur kerana di sana hampir semua makanan dari semua daerah ada, tapi yang paling popular mungkin di Kuala Lumpur adalah tadilah roti canai sama nasi lemak. Itulah pemahaman biasa orang. Dia ingat makan nasi lemak sebab dia ada lemak, maka lemak kau banyak. Itu yang salah tu. Sebenarnya opposite is true Muhammad. Kalau anda mengamalkan nasi lemak setiap hari, apa yang akan jadi? Anda akan semakin kurus. Tapi dengan syarat, anda kena berhenti makan gula berlebihan, kena elakkan makan proses dan elakkan lemak tak sihat iaitu trans fat. Itu kaedah dia. Dan dari makan nasi lemak sebenarnya membantu kita menurunkan berat badan sebab nasi lemak berglycemic index lebih rendah. Dan nasi lemak ni adalah satu makanan yang sangat versatile yang kita boleh letak macam-macam. Kita boleh makan dengan telur, kita boleh makan dengan daging, kita boleh makan dengan ayam, kita letak sambal, kita letak ulam, kita letak kacang, kita letak ikan bilis dan sebagainya. Sangat bagus untuk kesihatan. Menu yang lengkap, resepi yang sihat, yang turun-temurun telah diamalkan nenek moyang kita tanpa ada masalah. Dan anda akan kurus. Sering makan di restoran tanpa pemilihan makanan yang betul serta pengambilan manisan berlebihan menjadikan Malaysia negara obesiti tertinggi di Asia Tenggara. Kurangnya disiplin dalam menentukan jumlah pengambilan kalori seharian turut menjadi faktor kecenderungan berat badan seseorang naik dalam masa singkat. Nah, ini adalah negara ASEAN dengan persentase berat badan warganya yang paling berlebihan. Ternyata ya guys ya, warga Malaysia itu yang paling gemuk-gemuk. Dari 100 orang itu 44-nya itu obesitas. Nah, disusul dengan Thailand yang 32%, terus Singapura, Filipina 26%, dan Indonesia sih ya masih mending lah ya. Dari 100% orang itu, dari 100 orang itu hanya 20 lah yang obesitas. Nah, teman-teman gimana nih, obesitas atau enggak nih?